Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang MAC constituency keparlopon Jaljuri ahavar along jasemet Christian anim kirim atum Longbui Baptist Church lapen Jaljuri Baptist Church atum pen mondoli hini atum pen chingrumsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Advent Christmas alir alon pen ketalonpon. Christian anim kirim atum anke Matijong niphai 25 arni lote detpi angkang pen sitame ningkan 2000 aphrang monit apap pen kapejokji abang Jisu Khristo amahang kethek arni pu hokponsi pini arni an sitame Christian anim kirim atum anke ning arong kachipi pen Christmas talonbomsi vangbomlo. Lason thakthaksi Jaljuri ahavar along kedo Jaljuri Baptist Church lapen Longbui Baptist Church atum chingrumpet pen Advent Christmas talonponlo. Pini bangso Advent Christmas ketalonpon amei along JCCJ ameiphu John Pando lapen chunbang Bindar Terang lapen klemrapet atum pen kachepatirpipon amei along Bible kangthir along pen The Stump of Jesse Will Bear Fruit, Isaiah angdengpi 11 angdengso 1 along pen athepi kiripon alamthe pen PKBA Touring Pastor Francis Maslai pen rat aphan klardak pen than pachiniponsi Advent Christmas alamthe aputhak pherangke atum aphan sitame nangkepachinidun alamthe ilitum arjuponsinang. Ilitum pini JCC pen chesikpon ke Isaiah chapter 11 verse 1 pensi Jesse alam pen hoi pensi Jisu keklangdunji. Lapen Jesse ahoi pensi ilitum David a-line hoi pensi dak pirthe along kapejok vangji pu alamsi itum thandaklo. Halapu Advent Christmas ketalonpon amei along JCCJ atum pen pherangke atum athengno along pen bangso Advent Christmas ketalonpon alamthe angton pen arjuponthusinang. De ilitum Christian pulotangte ilitum ivi lapen e-ok lapen itum hembang isi pusi hastro pen ilitum aphan thanlo, lapen ilitum a-logo kelangpon ta do, "In Jesus' name we are one family" pu ilitum logo ta dak kejongpon do. Lasi Christian akorte lapen ingjir atum an sitame ilitum aro arim pu chipupera, ilitum hembang isi lapen hem isi, vi isi, ok isi pusi ilitum labangso athepi mate themes enponsi mate motto enponsi "We are one family" puponlo. JCCJ pen bangso Advent Christmas alir alon kepi pen Arnam aphan anong patheponsi mondoli pastor, deacon atum pen kedanglok rong asar lapen mondoli isi arat atum pen chetongdunsi ning arong kachipipon angbong pen Christmas ahirjume akardom chipipon seroisi lahin lahin Arnam chardom pipon seroilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.